A kuku siema, dobry wieczór. Nie wiem, czy jeszcze trochę światła wyłapie ta kamera. Już nie. Jest godzina 22. Wierzcie mi, że trochę pokrapało, ale minimalnie. O, tu mamy troszkę światła, tak? Mamy troszkę światła? No coś takiego. 4 worki ryndemulsiu, kurde, przyjechały dzisiaj. Jarek był, troszkę my pogazdowali. Teraz zaczęło, kurde, trochę kapać. Ale to takie, wiecie, kropla w morzu, kurde. No ale na razie nie podlewam. Tam światła uliczne jeszcze widać, auta jeszcze jeżdżą. Powoli trzeba się zabrać do spania. Ciemno jak diabli, ale się błysko się. Ptoszki poszły spać. Teraz właśnie kieruje kamera na nich. Na ten krzaczor, kurde, gdzie te kwiatki takie fajne były. Ale może będzie błyski widać. Przymia kamera do góry, kurde, na niebo. Mało ważne. W każdym razie troszkę pokapało. Delikatnie. Błysko się troszkę, błysko. Woda się naszykowałem do podlewania. Muszę każda jedna lampka pokazać, że świecą dopiero, nie? No, niebo się błysko. Dzisiaj mamy poniedziałek, kurde, 3/8, tak? No, dobra. I to tyle w tym macie, kurde, zaś czarny film, kurde. Żegnam się z wami, na razie, ciao. A i jeszcze jedno. Napiszcie mi w komentarzach. Ja wiem, że to nie jest, bo na moim kanale w ogóle nie ma żadnego kontentu, bo to jest tak rozwalone na maksa, jak skrzynia biegów, kurde, z żuka. Ale chodzi o to, że napiszcie mi w komentarzach, czy chcecie, żebym ja takie filmy wam odpalał, że nic nie widać, tylko jest ciemno, jak w życiu, i że ja tam coś godą w ogóle, nie? Może to lepsze jak nic, ale mi się wydaje, lepiej w ogóle nic nie nagrywać, nie? Napiszcie w komentarzach. Żegnam się z wami, na razie, ciao. No, godzina 11 w nocy, teraz się dopiero rozkręciło. Teraz można mówić o podlewaniu.